Un Sasquatch. Ah non, c'est juste moi. Je vais en mettre un là, deux barres de même, un gros sur le dessus pour enlever ça. C'est sûr que si tu veux, en attendant que je prépare des gros morceaux de même, commencer un feu ici, puis après ça on les positionnera, puis on étendra la braise entre les morceaux. Puis d'avoir un fond de braise, ça peut pas nuire. Je suis dans les bois avec Mike qui est là. Ça c'est notre setup. Petit feu. Là on va tester nos beaux lits de camp. Puis avec mon matelas de champion. Première fois que j'essaye. Parfait, la grandeur est parfaite. La grandeur de matelas est parfaite. Ouais. Ben, c'est un peu plus large maintenant. Ah ouais. Puis là, ce qui est le fun, c'est que j'ai plein d'espace là. Fait que j'ai pu mettre mon bac en dedans. Fait que là, mettons, je veux quelque chose, toutes mes affaires sont secs. Ah, c'est un peu de bouquet. C'est la seule affaire, j'espère, moi, que ça se mette pas à tourbillonner et à rentrer de la boucane. Ouais, ben ça, je me dis, tu sais, à date. Cette nuit, je suis dans mes affaires puis je commence à tu peux fermer. Ouais, je veux genre. Mais à date, on a juste eu du vent dans notre dos. Donc, si la tendance se maintient. Tu vois que ça, on en parle là, puis ça tourbillonne. T'entends je la voyais tantôt, j'étais comme. Ça va-tu être trop pour que je respire ou. Ah, tu vois, je m'aurais mis en face, oublie ça, là. En fait, un fumoir. Ouais, mais ça dépend. Je sais pas. J'ai comme l'impression que ça fait un peu partie de la game. Ah ouais, là, c'est sûr que si tu veux dormir avec un feu, faut que tu t'attendes à avoir de la boucane dans la face. Pas de fumée sans feu, Ouais. il n'y a pas de feu sans fumée. Non. J'ai mis ma bouffe dedans le feu. Un beau petit four naturel là, qui s'est fait là. Fait qu'il est quelle heure, je sais pas, mais on va voir combien de temps ça prend. Fait que là on a mis un surveillant devant notre bouffe. Fait que lui il surveille ça. Fait que pendant ce temps-là, on peut chiller. Fait que c'est de ça que ça a l'air chez nous. C'est de ça que ça a l'air quand je regarde le feu. En tout cas, moi, j'ai pas de boucan. C'est le setup à Mike. Je sais pas si on le voit bien. On viendra voir plus tard. Je vais essayer, voir s'il y a de la boucane. Oh, un petit peu. Correct. Un peu, mais tu sais, je veux dire, ça... Ouais.
Mais ça dégage de la chaleur, par exemple. C'est comme tellement proche que justement, ça, la chaleur chauffe les yeux aussi. Ouais. Même s'il n'y a pas de boucan. Ah, ben là, la flamme est intense un peu, parce que c'est un peu de paille. Good, fait que j'irai chercher les branches. En même temps, je vais checker la luminosité. Ok. Ça ressemble à ça avec ma lumière. Y a-tu plus fort? Non, moins fort. Oh! Ok. Hey, c'est hot, on avait le disco mobile. Ah, c'est cool, hein, c'est beau. On dirait qu'on a un poêle à bois. En bois. J'ai bien aimé le concept. Ouais. Ça, je voulais, c'est la bûche du haut. Là, Ouais, non, c'est vrai, cette hauteur-là, c'est parfait. Là. C'est vrai que le concept est cool. Fait que ça, c'est le repas 1. Poulet patate oignon. Ça, c'est le repas 2. Soupe leptune bas fâché. Ça, c'est le buffet de la forêt ce soir. Ouh. Patate, oignon, puis poulet. Ah, c'est bon, même, c'est pas trop épicé. Ouais. Ah, ça va être juste parfait. Ça, Ouais. cette distance-là, d'ici, là. Ok, ouais. J'ai plus trop de boucan en dedans, ça respire pas pire. Je ressens une belle chaleur. Là. Ok. Bon. Tant mieux. Ouais, c'est vrai que d'où c'est que t'es placé, c'est gros de la chaleur qui rentre. J'ai le feu devant moi. Ah! Toi, t'as pas mal plus de confort côté chilling. Tout, là, moi, ça, Ouais, c'est l'espace, ouais. trop compact. Les patates sont so-so. Ouais, patates sont correctes. Peut-être ça dépend lesquelles, là, parce que moi, Oui, parfait. j'ai pogné une robe, là. Des fois, il y en a une sur le dessus, je sais pas. Là. Ouais, je pense que j'en vois une ici, elle genre 2 couleurs. Là. Ouais, c'est ça. Ah, celle-là était correct. Écoute. Ouais. Cuisson des bois, c'est pas égal, tu sais. Ouais. Il brûle bien le bois, puis il fait pas trop de boucan. Je pensais que, tu sais, genre, vu que les flammes y touchent, là. Des fois, mettons, les flammes touchent pas, fait que ça fait plus de boucan que d'autres choses, là, non. Le bois brûle bien. Moi, j'aime bien ce concept. Ouais. C'est comme une mode, là, tout le monde fait ça sur YouTube. Les Ok. mêmes, les campeurs du coin. Les... Ouais, parce que tu peux te coucher sur ton long, puis... Ouais, mettons que tu dors à côté du feu. Ouais. On a un qui fait une vidéo de même. Il dort à la belle étoile. Ça va être tellement cru, cet oignon-là. Ok. Il dort à la belle étoile, à terre, entre 2 feux comme ça. Il y en a un à sa gauche, un à sa droite. Genre. Wow! Wow, ok. Ok.
aussi, je n'ai pogné un morceau de. Ah, je suis pas habitué d'en manger des aussi gros crus, là. Un peu fort. Ouf, ok. Comme ça, j'en ai deux, là, ils se défont pas, presque pas. Là. Ok. Le sac, là, bon, peut-être un peu plus. Ouais, ça aurait pu cuire 1 heure de plus. Bon. Écoute. Oups. J'ai chopé ma fourchette cuillère dedans. C'est bon, hein, pour vrai? Riche en viande. Ouais. Vraiment excellent. Hein? C'est vraiment excellent. Ouais. Ça manque de sel. Non, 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 c'est ça, là. Et après, ça goûte salé. Ça. Ça saline, c'est ça. Hop. Et hop. Ça va être pour toi. Faut amener ta bouillotte. Non, non. Pas aujourd'hui, non. J'aurais pas de besoin, là. Fuck la bouillotte. Fuck off, esti. Bon, même ma couverte de laine, je vais la mettre par-dessus après. Ouais, ok. Fait que, paf, je remets mon couvercle sur mon bac. Ok. Premier sleeping, ça va être le plus gros. Parce que je vais rentrer mon plus petit dedans à mitaine, genre. C'est lui en premier. Voilà. Poche ici qui va pouvoir aller dans la boîte. Ça. Bon. Fait que là, mon plan de match, c'est de mettre ma tête là. Comme ça, ouais. Voilà. Lui à l'intérieur. Ok. Lui, la tête est là-bas. Je vais mettre les zips. Les zips sont comme contraires en plus. Bon, c'est pas grave. Celle-là aussi, dézippée. Good. On va sortir l'oreiller tout de suite. Ouais, ben, je trouve que ça s'en du popé, là. Ouais, hein? Je suis juste ici dans ma place, puis je sens que l'air est fraîche. Comparé à l'air qu'on avait tantôt, là. Ouais. Ah, l'hiver a pas dit son dernier mot. Petite pantoufle ici. Bon, fait que là, je vais y mettre ma couverte de laine autour. Question de garder ça à l'abri des tisons. Ça, c'est mon lit, il est fait. C'est propre comme ça. J'ai l'air d'habiter ici depuis des lustres. La petite lampe. Tabarnak. Ça éclaire pas pire cette lampe là. Ah, c'est ta lampe gonflante. Ouais.
On est le matin, on a survécu. Même chaud dans nos épingles. C'est l'heure du déjeuner. Pop tart. Puis boule de pas mal toutes d'affaires. Pas bon. Alors après. C'est chaud? Oh yeah! Ok, je peux crisser ça dans le feu. Ça, j'ai pas fait. Ça vient bien. Ça neige même plus attaché que c'est tellement frais que ça tient. Ah ouais, ça tient tout seul, ouais, la neige gelée là. C'est à la fin de brûler son abri. Hein? Bien important à la fin de brûler son abri. Ouais, de laisser aucun abri pour le suivant. Ah, ah, ah. Et voilà. Et voilà.